ในการบรรยาย ครั้งที่สองนี้เราจะกล่าวกันโดยหัวข้อว่าวิปัสสนาทำไมกันท่านทั้งหลายมาจากที่ไกลจะมาศึกษาธรรมะและวิปัสสนาด้วยกันทั้งสองอย่างธรรมะทำไมกันได้พูดแล้วเมื่อวานวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องที่ว่าวิปัสสนาทำไมกันเป็นเรื่องที่สอง Today we'll be speaking on the topic why Vipassana, or why insight meditation. You've all come here in order to study Dhamma and study and practice Vipassana. Yesterday we spoke about why Dhamma, and today we'll be speaking about why Vipassana in this second talk. โดยทั่วๆไป อยากจะสรุปใจความว่าทำวิปัสสนาเพื่อมีตาแห่งชีวิตเรามีกันแต่ตาเพื่อร่างกายหรือ physical eye เราเลยไม่มองเห็นชีวิตเราจำเป็นจะต้องมี eye of life ซึ่งเป็น spiritual eye คือจะมีตาสำหรับชีวิตแล้วเราก็จะมองเห็นชีวิตแล้วเราก็จะปฏิบัติถูกต้องตามเรื่องราวต่างๆของชีวิต ไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่อีกเลยนี่เราจะต้องมีตาแห่งชีวิตมีแต่ตาสำหรับร่างกายนั่นไม่พอดังนั้นเราจึงต้องมีวิปัสสนา If we speak in broad and general terms, we can say that the reason for practicing Vipassana is in order to have the eye of life. The eye of life is eye spelled E-Y-E. We practice Vipassana in order to open this eye of life. We all have physical eyes in which to see on the physical level. These are the two eyes within our face, part of the body. But these are not sufficient. We also need to have a spiritual eye, an eye that is able to see life, to able to look at, observe, and finally see life as it really is. And so this is why we practice Vipassana. It's not enough to have the physical eyes. We also need the eye of life, so that we are able to understand life and then live and act correctly according to the different matters and situations that occur in life. มันอาจจะน่าหัวน่าขบขันไปบ้างที่เราจะพูดว่าปิดตา
สำหรับร่างกาย physical eye เสียแล้วเราก็จะเปิดตา spiritual eye แล้วมาทำวิปัสสนาท่านก็เห็นอยู่ว่าเราก็หลับตาเพื่อไม่ให้สิ่งต่างๆภายนอกทางฟิสิกส์เนี่ยเข้ามารบกวนอะไรที่จิตใจมันก็มีการเปิดตาในทางสปิริตชูเราก็เลยเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างถูกต้องตามที่มันเป็นจริง ถ้าเรามีตาฟิสิกส์ก็นี่มันหลอกเราไอ้ตานี่มันหลอกเราไปเจอเห็นน่ารักน่าเกลียดน่าโกรธน่ากลัวน่าอะไรต่างๆมันโง่ไอ้ตานี่มันชวนให้โง่แต่ถ้ามี spiritual eye มันจะมองเห็นความจริงในข้อที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยเฉพาะอัตตะถาตามันเช่นนั่นเองไม่น่ารักไม่น่าชังไม่น่าโกรธไม่น่าเกลียดไม่น่ากลัวเห็นความจริงลึกซึ้งกว่ากันอย่างนี้นั่นขอให้ท่านมองเห็นประโยชน์ของ physical eye สำหรับ life หรือ eye of life โดยตรง It may seem kind of funny to you that we close our physical eyes in order to open the eye of life. Most of us, when we meditate, we close our eyes. We do this in order to screen out physical disturbances, external disturbances, which may make it difficult or which may interfere with this opening of the eye of life. So we close our eyes to facilitate the opening of the eye of life. These physical eyes cannot really be depended upon, and so it's just as well to close them, at least some of the time. The physical eyes deceive us. They lead us to believe things that don't really exist. And so we close them in order to open the spiritual eye. The spiritual eye is an eye that doesn't work on the physical plane, but sees things as they really are, which penetrates to the deep reality of things, to see that they are impermanent, anicca, unsatisfying and suffering, dukkha, and that they are not self, they are not soul, anatta. This is what the spiritual eye is about, seeing the things the way they really are. If we really see things, not only are they seen as impermanent, unsatisfying, and not self, but they are seen as just thus, just the way they are. Thusness or suchness, which the Buddha called tathata. The spiritual eye will perceive the tathata of everything, the thusness of things, the suchness of things, and then we are no longer deceived. ทีนี้เราจะพูดกันถึงประโยชน์ของspiritual eye เมื่อเราดูโดย spiritual eye เนี่ยเราก็จะมองเห็นโลกเห็นชีวิตตามที่เป็นจริงจนโลกและชีวิตนี้จะไม่เป็นความลับจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเราอีกต่อไปจนกระทั่งเราจะถอนไอ้ปัญหา
หรือที่จะเรียกว่า burden of life ทุกอย่างทุกชนิดออกไปจะได้นี่คือประโยชน์ของ spiritual eye. We'd like to talk about the benefits or purpose of the spiritual eye. When the spiritual eye realizes the truth of things, the way they really are, their suchness, then life, we are able to see the world and life in a way that they are no longer problems. We see through all these things we call our problems, and we no longer make the world and life into our problems. With the spiritual eye, we are able to uncover and uproot all the things we might call the problems of life, or what you might call the burdens of life. All these different things which seem a burden to you. With the spiritual eye, they can be removed so that life is no longer weighed down and burdened by these problems. ข้อต่อไปประโยชน์ของ spiritual eye ก็คือช่วยให้เราควบคุมผัสสะได้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับผัสสะเนี่ยเราได้พูดแล้วเมื่อวานเราควบคุมผัสสะไม่ได้ผัสสะก็ปรุงจนเป็นทุกข์ขึ้นมาเมื่อเรามี spiritual eye เราเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันเกี่ยวกับผัสสะเราก็รู้จักผัสสะดีเราก็ควบคุมผัสสะได้นี่ประโยชน์อย่างยิ่งในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องใช้ spiritual eye ทุกคราวที่มันมีผัสสะขึ้นมา A further benefit of the spiritual eye is that with it we will be able to master and manage phassa or sense contact. As we mentioned yesterday, the sense contact, the sense experience of eye, visual object, and mind coming together, or it happens with the other senses as well. This can stir up, it can condition and concoct into all sorts of problems when it is not managed and overseen properly. But with the spiritual eye, we can supervise, we can guide, keep this phassa, this sense contact, under control, that so it is not the source of any problems. This is something of great practical importance in our lives, because our daily life, each hour and each minute, is made up of nothing but these sense contacts. And if we can manage them properly with mindfulness and wisdom, then there will be no problems conditioned and brewed up by sense contact. This is a second benefit of the spiritual eye. ประโยชน์ต่อไป คือจะไม่เกิดปัญหาทางอีโกอิซึมก็ได้พูดแล้วเมื่อวานว่าเป็นปัญหายุ่งยากอย่างไรนำมาถึงความทุกข์อย่างไร เดี๋ยวนี้เราจะรู้จักและควบคุมมันได้โดยที่เรามีวิปัสสนาหรือ spiritual eye ด้วยตาธรรมดาเราจะไม่มองเห็นอีโกอิซึมเลยด้วยตาธรรมดาแต่ด้วย spiritual life spiritual eye นี่เราจะมองเห็นตัวอีโกอิซึมชัดเจนว่ามันคืออะไรมันเกิดมาอย่างไรมันเกิดขึ้นมาแล้วมันมีอาละวาดทำอันตรายอย่างไรเราก็จะควบคุมการเกิดแห่งอีโกอิซึมได้ถ้าท่านยังชอบจะมีอีโกอิซึม
เราก็จะมีอีโกอิซึมฝ่ายถูกต้องเท่านั้น แต่ที่แท้นั้นไม่มีเลยดีกว่าเพราะถ้ามีแล้วมันก็ต้องเห็นแก่ตัวเดี๋ยวนี้เรามีสปิริตวลอายมองเห็นรู้จักชัดเจนควบคุมอีโกอิซึมและการเกิดของอีโกอิซึมหรืออิทธิพลของอีโกอิซึมได้หมดทุกอย่างนี่เป็นประโยชน์ที่สำคัญมากที่ท่านทั้งหลายผู้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าอีโกอิซึมแล้ว The next benefit is that through the spiritual eye, or Vipassana, we will be able to control or manage this thing called egoism. As we mentioned yesterday, egoism gets out of control and causes all sorts of problems, leading to all kinds of selfishness and defilement. The physical eyes can't even see this thing called egoism. There's no way you can see egoism with your eyes, your physical eyes. It takes the spiritual eye of Vipassana, of insight, to see this egoism and understand how it works, see its problems, and see the way of controlling it or even eliminating it. Those of you who have seen egoism already, who are aware of it, will realize the great importance of this, how wonderful this benefit of the spiritual eye is that allows us to bring egoism under control. If you've really seen egoism for what it is, then you'll be most willing to eliminate it. You realize that egoism is just a fantasy, an illusion. It's not really real. It's just a silly idea in our minds. But those of you who have not really seen egoism clearly may still be interested in this. It still may have some attraction to you. You may feel some identification with your ego. In this case, at least be interested in using the spiritual eye to develop egoism in the correct way so that it does not lead to defilement. But it's best to just eliminate this illusion of ego altogether, because when there is egoism, there is self-centeredness and selfishness. And so if we can eliminate this silly business altogether, we will really benefit from the spiritual eye, or the eye of life. ถ้าท่านมี spiritual eye ท่านก็จะมองเห็นชัดว่า egoism นั่นแหละคือซาตานเซตันคือซาตานเรียกในภาษาไทยเดี๋ยวนี้ท่านอาจจะกลัวซาตานตามความเชื่อบอกกล่าวกันมาแต่ไม่รู้จักตัวซาตานจะขอบอกให้สังเกตเห็นให้ดีว่า egoism นั่นแหละที่มันเกิดขึ้นมาอารวาสนี่เรียกว่าซาตานทำให้เกิดความทุกข์เพราะมันทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวแล้วเป็นทุกข์ของตัวเองแล้วก็เบียดเบียนผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ด้วยมันทำลายความดีความงามความถูกต้องความยุติธรรมความสุขความอะไรหมดเลยนี่ถ้าเราควบคุมอีโกอิซึมได้ก็หมายความว่าเราชนะซาตานได้ขอให้ท่านสนใจเป็นพิเศษและรู้จักมันด้วย spiritual eye. Those of you who have had some insight into egoism will realize that this is Satan. Those of you who have heard about Satan or the devil and never really understood what was being talked about, if you thought this business of Satan was some silly fairy tales,
then you've missed the point. Satan is egoism. Ego arises, and this egoism gets out of control and runs amok. It goes berserk, doing all kinds of petty, ugly, selfish things, causing a great deal of dukkha, pain, suffering, harm for both ourselves and others. This is what Satan is, this egoism running berserk through our lives, creating all kinds of havoc and problems. The spiritual eye of Vipassana is able to see through this Satan, bring Satan under control, and ultimately defeat Satan. This is the power of Vipassana, that is, it is able to defeat the devil. ในภาษาไทย เราเรียกซาตานว่ามารมาระหรือมารโดยหลักพุทธศาสนาก็เรียกว่ามารมารคำนี้แปลว่าทำความดีให้ตายผู้ฆ่าความดีผู้ฆ่าความสงบสุขผู้ทำลายความสงบสุขผู้ทำลายความถูกต้อง เดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักมันเราก็เลยบูชาซาตานเพราะว่ามันให้เกิดความรู้สึกที่เราชอบที่จริงก็คือที่กิเลสของเราชอบที่อวิชชาของเราชอบไม่ใช่ตัวจริงเราชอบกิเลสความโง่ของเราชอบความสนุกสนานอร่อยเพลิดเพลินโดยเฉพาะทางกามารมณ์เป็นส่วนใหญ่อย่างนี้ก็เกิดความเห็นแก่ตัวเกิดความเห็นแก่ตัวเพราะอำนาจไม่รู้จักไอ้สิ่งนี้ มันเลยเต็มไปด้วยวิกฤตการณ์เลวร้ายในประเทศชาติก็ดีในโลกก็ดีผลของซาตานปรากฏออกมาเป็นความเดือดร้อนวิกฤตการณ์ไครซิสทั้งหลายถ้าเรารู้จักมันแล้วเราจะควบคุมวิกฤตการณ์ในโลกได้และสันติภาพก็จะเกิดเองถ้าเราควบคุมซาตานได้วิกฤตการณ์ได้แล้วก็ไม่ต้องสร้างสันติภาพก็เกิดเองเพราะมันมีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้วิกฤตการณ์มันมากลบเสียโดยอำนาจของซาตานสิงในมนุษย์มีวิปัสสนารู้จักซาตานขจัดออกไปเสียไม่มีซาตานก็ไม่มีวิกฤตการณ์โลกนี้ก็มีสันติภาพประโยชน์ของ spiritual eye In Thai we call Satan Man, which comes from the Pali word Mara. Mara is the one who destroys goodness, destroys peace and tranquility. Mara is the destroyer of correctness, of perfection. This is the name for Satan in Pali, Mara, the destroyer of what is calm, pure, and correct. We don't even know who Mara is. We haven't even seen Mara in its truth. And then we go and worship it. We worship Mara because we don't know it. Or actually, it's more correct to say that our defilements worship Mara. There's no us who's worshiping Satan. It's just the defilements of greed, anger, hatred, foolishness, possessiveness, jealousy, stupidity. These defilements are what worships Mara.
Through these defilements, there arise all kinds of selfish behavior. And this selfishness creates all sorts of problems which grow into crises. Crises in the family, in the community, in the nation, and in the world. We can see these many, many crises that are tormenting the world today. And they all grow out of Mara, or Satan, that has gotten out of control and run amok because we don't have the spiritual eye that is needed to control this problem. All these crises are destroying our world. If we could only bring these crises under control, if we could master Satan so that it was no longer able to cause all these problems, then peace would arise naturally in the world. There's a lot of people talking about building or creating peace. You can't really build peace. It's already there. All we have to do is stop cluttering up the peace with crises in conflict. If we would merely bring Satan under control, we would discover peace immediately. We don't have to build it or create it. Just harness, limit, and defeat Mara or Satan. This is the benefit of the spiritual eye. ประโยชน์ต่อไปที่เราควรจะมองเห็นก็คือว่า spiritual eye เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถหรือเหมาะสมที่จะอยู่ในโลกอันมีสิ่งยั่วยวนอันหลอกลวงเพิ่มขึ้นโลกนี้กำลังเพิ่มสิ่งยั่วยวนอันหลอกลวง delusive attractiveness ท่านจะมองเห็นได้โดยตนเองว่าเรากำลังผลิตกันทั้งโลกอุตสาหกรรมผลิตสิ่งยั่วยวนอันหลอกลวงแล้วก็พากันพอใจเต็มไปทั้งโลกสิ่งยั่วยวนอันหลอกลวงเมื่อเราตกอยู่ภายใต้สิ่งยั่วยวนหลอกลวงเราก็ทำผิดถึงกระทั่งว่าทำลายตัวเองทำร้ายตัวเองฆ่าตัวเองอยู่ด้วยความทนทุกข์ทรมานโลกปัจจุบันเต็มไปด้วยความเพลิดเพลินที่หลอกลวงมันเป็นโลกที่อยู่ยากอยู่ได้ด้วยความยากลำบากยิ่งขึ้นทุกทีนั้นขอให้เรามี spiritual eye เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆถูกต้องตามที่เป็นจริงและสิ่งเหล่านั้นก็หลอกลวงเราไม่ได้สิ่งต่างๆที่มันผลิตขึ้นมาเพื่อหลอกลวงมนุษย์เนี่ยมันก็หลอกลวงเราไม่ได้เราไม่ถูกหลอกลวงแล้วก็เหมาะสมที่จะอยู่ในโลกอันเต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวนอันหลอกลวงซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งแก่ท่านทั้งหลายที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ขอให้สังเกตเห็นประโยชน์อย่างยิ่งของ spiritual eye หรือวิปัสสนานี่ให้ดีFurther benefit of the spiritual eye is that it will enable us to live in this world that is more and more crowded and filled with things which lure us, deceive us, attract us, and betray us. The modern world that we live in is growing and developing in all kinds of consumer products which are there merely to attract us, to arouse us, to stimulate us, excite us, and in the end, trick us. All these wonderful, attractive, delicious things that are being
created by modern technology, by so-called industry. These things are all illusions. They attract us and delude us. They deceive us, causing us all kinds of problems. They trick us into being excited by them. We throw ourselves into these things. We bury our minds in them. We are led astray by them. They make us happy, excited, to the point where we forget ourselves. We lose our minds over these things. And in the end, we get so carried away that sometimes we kill ourselves or go crazy because of all these deceitful, attractive things. We don't see these things for what they are, as merely bait to lure us and trick us. Lacking the spiritual eye of Vipassana, we don't understand what is happening. We don't see the power and influence all these things have over us. But if we are going to survive in this modern world, in which these baits and lures more and more dominate our lives, there are more and more of them every day. If we're going to survive in this world, we need the spiritual eye to allow us to see these things for what they are, in order that they won't have such power and influence over us. This is a very powerful benefit of the spiritual eye of Vipassana. It will allow us to survive in this modern world that is more and more filled with consumer products. ประโยชน์ต่อไปอันสูงสุดของ spiritual eye นั่นคือว่าจะไม่ถูกหลอกลวงด้วยอารมณ์ภายในที่พูดไปแล้วนั้นเป็นอารมณ์ภายนอกอารมณ์ยั่วยวนที่เป็นภายนอกเป็นอ็อบเจกต์ภายนอกเข้ามา ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นนี่เป็นภายนอกที่นี่ความหลอกลวงที่เป็นภายในก็คืออารมณ์หรือ emotion ซึ่งเป็นภายใน emotion รัก emotion เกลียด emotion กลัว emotion นานาชนิดเนี่ยที่ท่านก็รู้จักมันดีเรียกว่ามันเป็นความหลอกลวงหรือไม่จริงมันเป็นความโง่มันเป็นความเข้าใจผิดมันทำให้เกิด emotion เหล่านั้นและ emotion เหล่านั้นก็ปรุงจิตบังคับจิตตามแบบของมันจนมีความทุกข์เดี๋ยวนี้เราจะควบคุมการเกิดแห่ง emotion ไม่ให้เกิดเลยก็ได้หรือให้เกิดแต่ในทางที่มันจะไม่ทำอันตรายก็ได้นี่เรียกว่าเราไม่ตกเป็นทาสของ emotion ไม่ถูกหลอกลวงโดย emotion อีกต่อไปความรู้สึกโง่เขลาเลวร้ายใดๆไม่อาจจะหลอกลวงเราได้อีกต่อไปเราชนะอารมณ์ในภายในคู่กันกับชนะอารมณ์ในภายนอกก็แปลว่าเราชนะโดยสมบูรณ์ชีวิตมันปลอดภัยอิสระรอดพ้นและสมบูรณ์ด้วยวิธีการอย่างนี้นี่คือประโยชน์สูงสุดของวิปัสสนา And next, the highest benefit of Vipassana. Through Vipassana, it will be possible to oversee, master, and supervise the internal sense objects. What we were just talking about were external sense objects, all these beautiful, attractive, deceitful things which are outside of us, which are luring us and tricking us. These are external. Vipassana also enables us to master and control the inner sense objects.
specifically these inner sense objects which are causing us even more trouble than the external things are what are commonly called in English the emotions. The emotions of sensual love, emotions of hatred, emotions of fear, the emotion of worry, the emotion of greed, of jealousy, and so forth. All these internal emotions happen because there isn't the eye of wisdom or the spiritual eye to keep the situation under control. And so these emotions are cooked up, they are concocted within the mind, and then they have a very powerful influence over the mind, which disturbs, annoys, and causes a great deal of pain, harm, suffering, and dukkha, all on the mental level. With the spiritual eye, however, it is possible to either eliminate these emotions so that they don't happen. With the spiritual eye, these harmful emotions will not arise, and therefore they won't be able to cause their problems. Or at least it will be possible to limit the emotions so that they do not become dangerous, so that the emotions may arise to some degree, but without endangering and confusing and harming life. This is a very supreme and exalted benefit of Vipassana, of this kind of practice and training in which the reality of things are seen. This is the highest benefit of Vipassana. It allows us to control and master the emotions so that they cause us no more problems and pain. ที่นี่เราก็จะได้ดูให้ชัดลงไปที่ตัววิปัสสนาว่าคืออะไร วิปัสสนาคืออะไร จะมองดูกันให้รอบๆทุกทิศทางทางแรกก็ดูโดยพยัญชนะหรือตัวหนังสือของคำนี้ว่าวิปัสสนาเนี่ยถ้าดูโดยตัวหนังสือกันอย่างนี้แล้วมันก็จะพบว่ามันมีคำแปลของคำนี้ว่าเห็นอย่างแจ่มแจ้งคำว่าวินี่แปลว่าอย่างแจ่มแจ้งปัสสนานี่แปลว่าเห็นวิปัสสนาก็แปลว่าเห็นอย่างแจ่มแจ้งเห็นอย่างแจ่มแจ้งนี่ก็คือเห็นทุกแง่ทุกมุมว่ามันคืออะไรมันเกิดมาจากอะไรมันเพื่อประโยชน์อะไรมันน่ารักอย่างไรมันน่าเกลียดอย่างไรมันหลอกลวงอย่างไรทุกแง่ทุกมุมอย่างนี้เห็นอย่างแจ่มแจ้งการเห็นอย่างแจ่มแจ้งคือคำว่าวิปัสสนา Now we'd like to look at the meaning. Literally. The meaning of the word Vipassana. We can see that Vipassana has both a literal meaning and then a more allegorical meaning. พยัญชนะคุณสันติกโรแยกคำว่าพยัญชนะออกจากคำว่าอัฏฐะอย่างนี้ดูโดยพยัญชนะยังไม่ถึงมีนี่ครับเอาบอกคำว่าโดย literal ครับ First, we'd like to talk about the literal meaning. The word Vipassana or Vipassana literally means to see clearly or see brightly. Vi means clearly or brightly. Passana means to see. So Vipassana or Vipassana
means to see clearly. What we mean by seeing brightly or clearly is to see something, whatever it is, from all the different angles and to see that thing in all its many aspects. This means to clearly see what it is, where it comes from, what purpose it has, what are its attractive qualities, what is its danger, how does it deceive us, how can we escape from the dangers of that thing, how can it be used wisely. To see something clearly is to see it in these different respects. And this explains the literal meaning of the word Vipassana, to see clearly. ทีนี้โดยอัฏฐะโดยความหมายมันก็หมายถึงความรู้ตามที่เป็นจริงเมื่อใดเรามีความรู้ในสิ่งที่เราควรจะรู้ถูกต้องตามที่เป็นจริงก็เรียกว่ามียะถาภูตญาณทัสสนะก็คือสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนานั่นเองถ้ามีวิปัสสนาเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็จะมีความรู้ตามที่เป็นจริงเดี๋ยวนี้เราไม่มีความรู้ตามที่เป็นจริงแล้วก็หลงรักหลงโกรธหลงเกลียดหลงกลัวคือเข้าใจผิดต่อสิ่งทั้งปวงตกเป็นทาสของความหมายของไอ้dualism ทั้งหลายขอให้มียถาภูตญาณทัสสนะความรู้อย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงของสิ่งทั้งปวงว่ามันไม่มีแพ้อวปสิทธิ์ทั้งคู่มันเป็นเช่นนั่นเองฝ่าย negative ก็เช่นนั่นเองฝ่าย positive ก็เช่นนั่นเองเห็นเช่นนั่นเองจนไม่ discriminate เป็นดีเป็นชั่วไม่แยกเป็น good เป็น evil นี่เรียกว่าเห็นตามที่เป็นจริงโดยอำนาจของวิปัสสนาจะแก้ปัญหาของคริสเตียนในคัมภีร์ไบเบิลตอนแรกที่ว่าไม่กินผลไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วถ้าเรามีวิปัสสนาเราก็จะไม่กินกินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วเราก็จะไม่ต้องมีออริจินัลซินเราไม่ต้องมีความทุกข์นี่ขอให้มองเห็นประโยชน์อย่างยิ่งของสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนาว่ารู้ถูกต้องตามที่เป็นจริงอย่างนี้ Now for the more profound meaning, the true meaning of the word Vipassana. Vipassana is to penetrate into the deepest reality of something. In Pali, the Buddha called this Yatha Bhuta Yana Tatsana, the correct vision and knowledge of things as they really are. Because we're lacking in insight and Vipassana, we now don't see things as they really are. We see them in a deceived, clouded way. We're deluded by them, and we tend to, or we make things into dualisms. We have a discriminating, dualistic perspective on things, separating them into categories of good and bad, pretty and ugly, male and female, right and wrong. These dualities with which we perceive things deceive us and lead to many problems. This happens because we're lacking in vision and knowledge of things, correct vision and knowledge of things as they really are. The real meaning of Vipassana is this correct vision and knowledge of things as they truly are, that enables us to see things for what they are. Things are neither good nor bad, neither right or wrong, neither male or female, left or right, or any of these other dualistic properties.
with this correct vision of things as they truly are. Everything, whether we would discriminate it as good or bad or whatever, is then seen as tatthata, just the way it is, just like that, just suchness, thusness, tatthata. This is the true meaning of vipassana, this seeing things as they truly are, not as dualities, not as something that has an opposite or a dualistic mate, but just seeing things as they actually are. And in this way, they will not cause all the conditioning and problems that our dualistic confusion leads to. ทีนี้ก็จะดูโดยอีกแง่หนึ่งว่าโดยคุณค่าเราดูโดยพยัญชนะตัวหนังสือกันแล้วดูโดยอรรถะโดยความหมายของมันก็แล้วต้องมาดูโดยคุณค่าของวิปัสสนาคุณค่าที่มีค่าก็เหมือนกับที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าเพื่อรู้จักโลกรู้จักชีวิตจนหมดปัญหาเพื่อสามารถควบคุมผัสสะเพื่อสามารถควบคุมอีโกอิซึมเพื่อจะอยู่ในโลกอันยั่วยวนอย่างไม่มีปัญหาและเพื่อจะไม่เป็นทาสอารมณ์ทั้งภายในและภายนอกวิปัสสนามันทำให้เกิดคุณค่าเพื่อผลทั้ง5ประการนี้ขอทบทวนให้ดีๆนะว่าเพื่อรู้จักโลกและชีวิตจนไม่เกิดปัญหาเพื่อควบคุมผัสสะได้เพื่อควบคุมอีโกอิซึมได้เพื่อพร้อมที่อยู่ในโลกอันหลอกลวงยั่วยวนแล้วก็เพื่อไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์โดยเฉพาะอารมณ์ภายในถ้าท่านมองเห็นประโยชน์ทั้ง5ประการนี้ท่านก็จะรักวิปัสสนาจะชอบวิปัสสนาก็จะพยายามที่จะทำวิปัสสนาขอให้ดูดีๆว่าโดยคุณค่านะวิปัสสนามีคุณค่าอย่างนี้เอง We've mentioned the literal meaning of the word vipassana, and then the more profound Dhamma meaning. Now we'd like to mention its value, the value of vipassana. Actually, we already did, and so we'll just summarize the 5 benefits or values of vipassana to review them for you. There is the benefit of knowing life and the world in such a way that they are no longer problems. The second value is that we will be able to control and master sense contact. The third is that egoism will be brought under control and eliminated. The fourth benefit or value of vipassana is that it will enable us to live in this world that is increasingly filled with deceiving and attractive sense objects. And then the fifth value is that we will not be deceived by any sense object, most of all the internal sense objects of the emotions. These are the 5 values of vipassana. I hope that you can remember them all, study them, reflect upon them, so that you will truly begin to see the wonderful benefit of this thing called vipassana. If you really think about this, you will start to fall in love with vipassana. If you truly think about the meaning of these 5 values, of the value of vipassana, you'll see that there is nothing of more value that you can do. And so please think about this. Reflect upon the benefit of being able to see life in the world such that they don't cause problems, being able to master sense contact,
control egoism, not be deceived by all those attractive, tricky sense objects out there, and be able to keep the emotions from causing any danger or harm. Realize these, and then you will be in love with Vipassana. ทีนี้จะสรุปทั้งหมด รวมมาทั้งหมดว่าวิปัสสนาคืออะไรเหลือเพียงคำพูดคำเดียวว่าวิปัสสนาคือสิ่งที่ชีวิตหรือมนุษย์จำเป็นจะต้องมีสิ่งที่มนุษย์จำเป็นจะต้องมีนั่นคือวิปัสสนาแล้วรู้ไปยังตาสำหรับชีวิต spiritual eye เรามีกันแต่ physical eye ไม่พอยังมีตา of life spiritual eye นี่คือสิ่งที่มนุษย์จะต้องมีถ้ามนุษย์ไม่มีมนุษย์จะเป็นมนุษย์ไม่ถูกต้องมนุษย์จะเป็นมนุษย์ไม่ถูกต้องไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจะอะไรนี่เป็นสิ่งที่จะต้องมีให้รู้ว่าชีวิตคืออะไรแล้วก็จะได้จัดการกับมันให้ถูกต้องสรุปความว่าสิ่งที่ชีวิตจำเป็นจะต้องมีหรือมนุษย์จำเป็นจะต้องมี And now we'll summarize everything we've said about Vipassana in just a few words. Both the literal meaning, the more profound meaning, and the value of Vipassana can be summarized as the thing that life must have. Vipassana is the thing which human beings must have. It's absolutely necessary for human beings to have this thing. With Vipassana, life will be correct. We'll see life correctly as it genuinely is and be able to know what to do in response to the many things that life offers us. Without Vipassana, we don't understand what is happening, we don't see the processes at work, and we make many, many mistakes. Physical mistakes, and most important, mental and spiritual mistakes, such as attachment, clinging, grasping, which cause great harm and dukkha in this world. Vipassana is the thing that human beings need to have. It is the thing that is necessary for life. This is the summary of everything we've been saying about insight, the spiritual eye. Spiritual eye เนี่ยจะบอกให้เราทราบว่ามาจากไหนจะไปไหนจะต้องทำอย่างไร3 หัวข้อนี่ใหญ่ๆก็จะพอว่ามาจากไหนชีวิตนี่มาจากไหนแกมาจากไหนแล้วแกจะไปไหนแล้วแกจะต้องทำอย่างไรไอ้มาจากไหนถ้าตอบอย่างภาษาคนก็ลำบากตอบอย่างภาษาธรรมว่ามาจากความโง่ของฉันเองมาจากไหนมาจากความโง่ของตัวเองแล้วจะไปไหนจะไปเพื่อการตรัสรู้แจ้งนิพพานแล้วก็ทำอย่างไรจะต้องควบคุมอีโกอิซึมหรืออะไรนี้ให้ดีท่านช่วยจำคำถามว่ามาจากไหนเพื่อตอบตัวเองให้ถูกว่ามาจากไหนและจะไปไหนและจะต้องทำอย่างไรซึ่ง Spiritual Eye จะมองเห็นและจะตอบได้นี่ปัญหาของชีวิตเป็นอย่างนี้ The spiritual eye will tell us 3 things. When we look at life, the spiritual eye will answer the following 3 questions.
Where does it come from? Where is it going? And how will it get there? When we look at life, we can ask ourselves, where does he come from? Where is he going? And how will he get there? The spiritual eye can answer these three questions. For instance, if we ask, where does life come from? If we talk on the physical level, it's a very, very complicated thing, and so we'll leave that for physical scientists to explain. Today we'll talk about on the level of Dhamma. Then the answer is quite simple and clear. Life comes from your own ignorance. Life comes from ignorance. From not understanding, there arises life. And where is he going? Life is heading towards Nibbana, towards enlightenment, towards perfect peace, egolessness, and freedom. This is where life is going. And how will he get there? Through controlling sense contact, through controlling egoism, and these other things which we have mentioned. Vipassana will answer these three questions. Why don't you remember these three questions so that they could be answered? Where does it come from? Where is it going? Where is it headed? And how will it get there? Through what means and way will life get where it's going? These are the three questions which the spiritual eye of life will answer. ชาวอียิปต์เป็นชาติที่เก่าแก่จนไม่รู้ว่าแต่ข้างไหนไม่แพ้อินเดียไม่แพ้จีน เป็นชาติที่เก่าแก่ที่สุดมีสติปัญญาคงจะได้สนใจเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเขาจึงได้ทำ image ของ suffering ท่านเคยไปอียิปต์คงจะได้เห็นเรื่องของ suffering เนี่ยเกี่ยวกับปัญหานี้ suffering นี่เป็นsemi divine semi demon มันมีทั้งสองแง่คือมันจะเป็นผู้ถามคนที่ผ่านไปว่ามาจากไหนจะไปไหนจะต้องทำอะไรถ้าคนนั้นตอบไม่ได้มันก็ฆ่าคนนั้นเสียหรือกินคนนั้นเสียนี่ในแง่จะเป็นดีมันถ้าตอบได้ว่ามาแต่ไหนไปไหนจะต้องทำอะไรตอบได้ถูกต้องถ้าพิงมันก็ฆ่าตัวตายใช่คำว่ามันปักคอลงในดินแล้วมันก็ตายเองนี่ในแง่ของดีวันคนโบราณสนใจปัญหาว่ามาจากไหนจะไปไหนจะต้องทำอะไรนี่เป็นอย่างมากน่าจะเอารูปของสฟิงค์มาตั้งไว้ต่อหน้าหรือที่โต๊ะทำงานหรือที่ไหนก็ตามเพื่อจะถามตัวเองอยู่เสมอว่าไปไหนมาจากไหนไปไหนทำอย่างไรนี่ถ้าเรามีวิปัสสนามี eye of life spiritual eye นี่เราจะตอบได้เราจะทำให้ยักษ์หรือมารหรือสัตว์ตันตายปักคอตายฆ่าตัวตายหมดนี่เป็นอุปมาเป็นซิมโบลีของประโยชน์ของวิปัสสนาขอให้ท่านเข้าใจความหมายอันนี้ยิ่งขึ้นและเป็นหลักพุทธศาสนาซึ่งตรงกับความหมายของวิปัสสนาและประโยชน์ของวิปัสสนาโดยแท้จริง The Egyptians are a very ancient civilization, older even than the Chinese and the Indians. The Egyptian civilization goes back
a very long ways, and the Egyptian people are not lacking in a deep sense of spirituality. You may have heard about, seen or read about one of the important images of the Egyptians. The Egyptians had a very important image called the Sphinx. The Sphinx could be seen in two aspects, a demonic aspect and a divine aspect. And the story, the legends or myths about the Sphinx go something like this. A traveler who would be walking down the road would come across the Sphinx, and the Sphinx would ask the traveler, "Where are you coming from? Where are you going?" If the traveler could not answer the question correctly, then the Sphinx would kill him or eat him. This is the demonic or satanic aspect of the Sphinx. However, if the traveler could answer the question correctly, the traveler knew where he came from and where he was going, then the Sphinx would kill itself. The Sphinx would bury its head in the ground and then die. This is the divine aspect of the Sphinx. Long, long ago in Egypt, they saw the value and importance of these questions. Their spiritual understanding had developed sufficiently to seek answers to these important questions. And they used the Sphinx, the metaphor or simile of the Sphinx, to show that simple, conventional answers were not enough. One has to really know where one comes from and where one is going. With the spiritual eye of Vipassana, one can answer these questions, and then the Sphinx will kill itself. This is how to defeat the Sphinx, to destroy Satan, to defeat Mara, the tempter, with the eye of Vipassana. You know, really what each of you ought to do is you ought to get a little Sphinx statue somewhere and put it on the desk in your office or on your dresser at home, so that the Sphinx is always asking you, where are you coming from and where are you going? And then Vipassana will help you to answer the Sphinx. Where are you coming from and where are you going? One of the great benefits of Vipassana, its power, is that it can answer these very ancient and necessary questions. ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าวิปัสสนาคือสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้หรือต้องได้มนุษย์มีสิ่งที่ควรจะได้หรือต้องได้ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่เป็นมนุษย์จะไม่เป็นมนุษย์ที่ถูกต้องหรือจะไม่เป็นมนุษย์เอาเสียเลยวิปัสสนาการเห็นรู้เข้าใจสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงไม่มีปัญหาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับมนุษย์สำหรับความเป็นมนุษย์สำหรับภาษาบาลีมันง่ายหน่อยคือเอาตามตัวหนังสือเลยมนุษย์แปลว่ามีจิตใจสูงมีจิตใจสูงอยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์เหนือสิ่งไม่พึงปรารถนาโดยประการทั้งปวงนี่คือความหมายของความเป็นมนุษย์มนุษย์ต้องได้สิ่งที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์แล้วก็ได้เป็นมนุษย์เต็มที่นี่เราเรียกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้หรือจะต้องได้วิปัสสนาคือสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับขอย้ำว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ
จะได้รับจากวิปัสสนา We can also summarize Vipassana by saying Vipassana is the thing that will give man the best thing which a human being ought to receive. Vipassana will deliver the best thing that a human being ought to receive. Without Vipassana, in fact, we're not truly human. Without really seeing things as they truly are on the most profound level, we're not completely human. We haven't truly reached the fullest meaning of what it is to be a human being. Human being is the English translation of the word in Thai, manut, or in Pali, manusaya. Manusaya literally means to have a lofty mind, to be high-minded. This is what we mean by human beings, a being that exists on a very high level of consciousness. Without Vipassana, this cannot be fulfilled. We are not really fulfilling the meaning of what it is to be a human being. We're merely sentient beings, half-humans, semi-humans, or maybe not even human at all. Vipassana is absolutely necessary to truly be a human being. Vipassana is this thing that gives the best thing that a human being ought to receive, the best thing which human beings need to realize. ทีนี้เราจะได้พูดถึงผลของวิปัสสนาที่เห็นได้ทั่วไปชัดๆเป็นรูปธรรมเห็นชัดๆเป็นรูปธรรมคอนกรีตจริงว่ามันจะทำให้ดำรงชีวิตอยู่เหนือปัญหาใดๆในโลกจะทำให้มีชีวิตเย็นชีวิตเย็นเย็นในสองความหมายเย็นชั่วขณะนี่ก็เรียกว่าเย็นบาลีเรียกว่านิพพุติเย็นเป็นขณะในชีวิตประจำวันนี่ถ้าเย็นตลอดกาลเย็นเด็ดขาดเย็นอัลติเมทนี่มันก็เรียกว่านิพพานะเย็นอย่างไม่เปลี่ยนแปลงได้อีกถ้าเย็นอย่างธรรมดาสามัญเย็นในความหมายธรรมดาว่ามีชีวิตเย็นเดี๋ยวก็ไม่เย็นเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ไม่เย็นแต่ว่าไม่เย็นก็ไม่ร้อนคือนิพพุติคำนี้เรียกว่านิพพุติท่านควรจะได้ท่านควรจะมีนิพพุติชีวิตเย็นถ้าว่านิพพุติมันเด็ดขาดมันเปลี่ยนไม่ได้อีกจึงจะเป็นนิพพานผลอันสูงสุดของมันก็คือว่าเย็นชีวิตเย็นซึ่งไม่มีอะไรดีกว่าแล้วแต่ว่าจะเย็นชั่วคราวหรือว่าเย็นตลอดกาลขอให้จำนงมุ่งหมายตรงที่ว่าเราจะมีชีวิตเย็นเป็นระบบชีวิตเย็นไม่มีร้อนไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ไม่มีวิกฤตการณ์ใดๆแล้วก็จะช่วยกันสร้างโลกที่เย็นได้นี่สรุปผลของวิปัสสนาเป็นอย่างนี้ And now to speak of the fruit or result of Vipassana. The result of Vipassana when it is correctly practiced is coolness. Vipassana leads to coolness. We mentioned this yesterday, the word coolness. We can talk about two kinds of coolness that are realized through Vipassana. The first kind of coolness is temporary. It's a temporary, maybe very fleeting coolness in which the fires of the defilements go out for a short period of time. And then there is a coolness. This in Pali is called nibbuti. It's cool,
It's not complete coolness, utter coolness, but it can't really be called hot either. This is only temporary. But then there is a kind of coolness that is total and complete. This is not a physical kind of coolness. It has nothing to do with temperature. We're just talking about the coolness of the mind when all the fires of emotions, of conflict, of stress, of possessiveness, of defilement and selfishness, when all these fires are cooled completely, when this becomes permanent, it is called nibbana. Nibbana is this complete coolness. When there is nibbuti, the temporary coolness, more and more it culminates in nibbana, complete, utter, permanent coolness. This is a very concrete fruit of vipassana. It is something that can be directly experienced today. Therefore, it is very concrete and tangible. Coolness is the result of vipassana. ทีนี้ก็จะได้พูดโดยเวลาที่เหลือเล็กน้อยนี่พูดโดยข้อ outline ทิวทัศน์แนวสังเขปที่เราใช้กันในภาษาไทยแนวสังเขปหรือทิวทัศน์ซึ่งดูจะตรงกับคำว่า outline ของวิปัสสนาว่ามีอยู่อย่างไร outline ของวิปัสสนาจำไว้ง่ายๆ3คำว่าศีลศีละหรือศีลแล้วก็สมาธิแล้วก็ปัญญาเราจะต้องมีความถูกต้อง3ประการนี้เป็นแนวเป็นโครงสร้างของการปฏิบัติวิปัสสนาเอา3อย่างแต่หัวข้อที่ก่อนว่ามีศีลมีสมาธิมีปัญญา In the little time that remains, we'd like to discuss an outline or overview of Vipassana. There are 3 basic factors involved in this outline of Vipassana. These are 3 types or aspects of correctness which must exist for there to be Vipassana. In Pali, these are called Sila, Samadhi, and Panya or Banya. 2 of these words you've already heard. Sila is translated usually virtue or morality. It's correct living, it's correctness on the physical, social, and verbal level. What we do and think, what we do and say is correct. Samadhi has to do with concentration, mindfulness. It's meditation, or one aspect of meditation. And then Banya, wisdom, the knowledge aspect. So there must be morality, concentration, and wisdom. All these must be correct for there to be vipassana. สำหรับสิ่งแรกที่เรียกว่าศีละศีละนี่เล็งถึง mode of life การเป็นอยู่ในชีวิตดำรงชีวิตอย่างถูกต้องเพื่อเป็นเหมือนแผ่นดินที่อาศัยของจิตที่จะทำหน้าที่อันสูงขึ้นไปจิตจะทำหน้าที่สูงขึ้นไปต้องได้อาศัยพื้นฐานคือศีละความถูกต้องทางร่างกายความถูกต้องทางร่างกายเรียกว่าศีละศีละคือความถูกต้องทางร่างกาย The first of these aspects, sila, or virtue, morality, is like a foundation on which the mind rests.
It's like the ground, the earth, which supports the mind. The essence of sila is correctness of body. The body is correct in how it behaves, how it acts, and how it relates to other people, other bodies, and the environment. This is sila. ทีนี้ก็มาถึงสมาธิศีละคือความถูกต้องทางกายสมาธิคือความถูกต้องทางจิตหมายความว่าการพยายามทำจิตพัฒนาทางจิตให้สูงขึ้นให้เหมาะสมที่สามารถทำหน้าที่ของจิตในชั้นสูงสุดสรุปง่ายๆว่าทำจิตให้เหมาะสมนั่นแหละเรียกว่าสมาธิแม้จะมีหลายแบบหลายอย่างเหมือนกันหมดเลยทำจิตให้เหมาะสมเพื่อวิปัสสนานี่คือสมาธิ Sila is correctness of body, and the next samadhi is correctness of mind. Samadhi, concentration or meditation, is basically the preparing of the mind, developing it and training it in various ways until it is appropriate and proper to make it ready for the business of Vipassana. There are many different ways of developing samadhi, but if they are correct, they are all the same in that they make the mind appropriate and ready for Vipassana. ทีนี้ข้อที่3ปัญญาหรือวิปัสสนาก็เรียกปัญญารู้แจ้งเห็นแจ้งรู้แจ้งทุกสิ่งที่ควรจะรู้เราไม่ต้องรู้ทั้งหมดไม่ต้องรู้ทุกสิ่งแต่ต้องรู้ในสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้ที่ควรจะรู้เนี่ยที่รู้แล้วจิตหลุดพ้นจากปัญหาทั้งปวงถ้าจะสรุปความรู้ทั้งหมดเอาทั้งหมดมารวมกันให้เหลือสิ่งเดียวก็จะต้องพูดว่ารู้ตถตตารู้เห็นตถตตาเห็นความเป็นเช่นนั่นเองของสิ่งทั้งปวงยึดถือว่าตัวตนไม่ได้แล้วก็ไม่ยึดถืออะไรนี่ปัญญารู้ทุกสิ่งเท่าที่ควรจะรู้ ไม่ต้องรู้ทุกสิ่งที่ไม่ต้องรู้นี่คือปัญญาหรือวิปัสสนาตัววิปัสสนาอยู่ที่ตัวปัญญานี้เป็นอันสุดท้ายแม้จะเป็นอันสุดท้ายก็ควบคุมทั้ง2อย่างข้างต้นศีลก็ต้องควบคุมอยู่ด้วยปัญญาสมาธิก็ต้องควบคุมอยู่ด้วยปัญญาเองก็ต้องควบคุมอยู่ด้วยปัญญาเป็น3อย่าง3ประการอย่างนี้นี่คือ outline ของวิปัสสนารวมเข้าเป็นอันเดียวกันเรียกว่า outline ของวิปัสสนาบางคนอาจจะแยกศีลออกไปแยกสมาธิออกไปมันไม่ถูกมันต้องมาอยู่เป็นกลุ่มเดียวกัน3อย่างนี้ทำงานร่วมกันเป็นสหกรณ์กันนี่คือ outline ของวิปัสสนามีรายละเอียดปฏิบัติอย่างไรเราไว้พูดกันวันหลังวันนี้รู้แต่เฉพาะ outline ของวิปัสสนาก็พอแล้วขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ Sila is the body mode of this outline of Vipassana. Samadhi is the mental mode, and then Panya, or we could call it Vipassana, wisdom or insight, is the knowledge mode or the spiritual mode. In wisdom or Vipassana, what we're talking about is knowing the necessary things correctly. Panya or wisdom is correct knowledge of the things that need to be known. We don't have to know every petty little trivial detail in the universe. There's just certain things that must be understood. And to understand these things properly, rightly, is the meaning of wisdom. All the different things that need to be known and the way that they can be known or the way that they should be known
can be summarized in one word, and this word is tatthata. The summary of the spiritual mode, or panya, wisdom, is tatthata, suchness, thusness, just thus way. To see anything or everything as tatthata, suchness, means that the mind is free of any clinging or grasping at that thing. There is no egoistic identification towards something as I or mine, no desire to be or become. Things are seen just as they are, no longer in any deluded, habitual, obsessive way. They are merely seen as tatthata, suchness, or thusness, the way things are. And so this outline of Vipassana has these three aspects: the body mode, the mental mode, and the spiritual mode of sila, morality, samadhi, concentration, and panya, wisdom. But altogether, these three aspects make up a whole. They are three aspects of one thing, not three separate, distinctive things. Some people try to separate these aspects off and say, just practice morality, or just practice meditation, or just practice wisdom. You can't do that. You can't just pick and choose one or the other. They make up a unit. These are three aspects of one unity, which we're calling the outline of Vipassana. Bringing together morality, meditation, and wisdom, morality, or the body, mental, and spiritual modes together, then there is the one thing that we call the outline of Vipassana, which enables us to live correctly. The last mode, panya, is most important. It is panya, wisdom, which controls sila, the body mode. Without panya overseeing morality, morality will not be correct. And panya must also oversee the mental mode. Without wisdom, meditation can become foolish or merely a silly ritual. And lastly, panya must oversee itself, so that wisdom does not become merely cleverness, intellectualism, or cynicism. Panya must be correct. And so these three aspects of the whole, when developed and brought together fully, allow us to live correctly. Details about all this will have to wait for a later day. We've used up today's time, and so we will end today's talk on this point of the outline of Vipassana. Thank you for coming.